Ydych chi'n gwybod beth sydd ei angen i gynnal a chadw a gwella ased mwyaf gwerthfawr Cymru? Mae'r rhwydwaith ffyrdd strategol yn ne Cymru yn cysylltu cymunedau, creu cyfleoedd economaidd ac yn caniatáu i bobl deithio'n gynaliadwy ac yn ddiogel. Yn Asiant Cefnffyrdd De Cymru, rydym yn rheoli, gweithredu a dosbarthu cynlluniau cynnal a chadw ledled De Cymru. Rydym yn chwilio am unigolion talentog ac uchelgeisiol ar draws ystod eang o sgiliau, gan gynnwys peirianneg, yr amgylchedd a chyllid i ymuno a'n tîm anhygoel. Dyma pam y dylech ymuno â ni. Gweithio gyda Sutra, mae'n gwych, dwi'n mwynhau pob dydd dwi'n gweithio yma. Mae'n digon o gyfleoedd i helpu pobl, a pob dydd mae rhywbeth wahanol. Fi'n hoffi gweithio yn Sutra oherwydd yr amrywiaeth o gwaith. Mae gennym ni tîm amrywiol o uwchbeirinydd lawr i apprentice. Ni'n cael mynd mas i llefydd herdd, so ni'n stuck trwy'r desg. Alle di bod lan yn top y mynydd un diwrnod, alle di fod lawr yn harbwr yn Abergwaun y diwrnod ar ôl ni. No day is the same, ydyn nhw'n gweud. Dwi wedi gweithio efo Sutra am tua 8 blynedd wan a dwi'n gweithio yn y ITS department, so da ni'n edrych ar ôl gyd o'r technoleg sydd ar y priffyrdd. Be sy'n na'n gweithio am Sutra di y variety o'r technology da ni'n gallu iwsio. Mae'n rhoi y siawns iddyn nhw defelypio sgiliau newydd ac hefyd cael gweithio efo technoleg arferol. So i fi'n gweithio i wella ymylon ffyrdd ar gyfer bioamrywiaeth. Fi wedi cael profiad positif iawn o weithio gyda Asiant Cefnffyrdd De Cymru. Mae'n le gyfeillgar a croesawgar iawn, a mae yna wedi bod llawer o cyfleoedd i ddysgu a ddatblygu. Fi'n teimlo fel bod fy hyder wedi tyfu yn ystod yr amser yma. Rydym wedi ein hymrwymo i weld ein staff yn rhagori ac yn datblygu yn ei gyrfaoedd yn Asiant Cefnffyrdd De Cymru. Dewch i ddarganfod cyfleoedd gwaith cyffroes gyda ni heddiw.